Hallelujah. Amen. Tuzing a tlangthiang ah mipum in siseh, online in siseh, hi bantukin amah thangṭhat dingin caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfahtu kan Pathian a min thangṭhat in um ko seh. Tuzing caan ah mipum in siseh, online in siseh, Pa Pathian hmai ah chuah in peknak in, thlacamnak in, thangṭhatnak hla thiang in, Pathian biatak in Thlarau tirawl hrawmṭi dingah chuak khomi vialte nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Tuzing hi kan ṭhutden a long tuk ṭheo lai tiah kan ruah na tein Bawipa ṭha kan i lawm tuk hringhran. Ṭhutden a long tuk lo. Zeicahtiah kan nu le minung 50 reng lo nih gospel team an kal tikah ṭhutden khi long tuk ding sinatein a long lo. A lawn ding tluk in a long lo i kamah vialte kha kal hna hlah sehlaw kan i tlum lai lo ti khi si. Kan khat bak ko lai ti kha ka von hmuhmi cu si. Kan i lawm tuk ti kha chim ka duh i Gospel team a kalmi kan nu le vialte ca zongah thla campiak hna usih. Dam tein an phak ṭhan khawh nakhnga zong si selaw cun an kal umnak ah Bawipa nih umpi hna i Thiang Thlarau nih a thuam hna i Thlarau biathli kengtu Pathian biatak phortu an si khawh nakhnga thla campiak cio hna usih ti zong kha hun chim nolh ṭhan ka duh i Khrihfabu chungtel nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Tuzing caan ah thinlung dihlak in Bawipa Pathian hmai ah chuah in hlathiang in thlacamnak in chawva in Pathian biatak in kan pekchanmi raithawinak vialte hi pumpak cio kan caah Khrihfabu le miphun le ram damnak ding caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak hram ko seh. Amen. Caan ṭha an kan serpiak ṭhantu kan Pathian a min thangṭha ko seh. Uh, khua lei in Lawngtlang in Pu Thang Za Lian a pu nih hi vawlei nunnak in an kan liamtak i tuzaan nazi pasarih ah ṭhutpi a si te lai i bupi Viber ah khan address kha kan van thlah ṭhan te lai i Khrihfabu hna nun hrawmh i zuam hna usih. May ni 18 nihin nubu gospel an kal hna i minung 55 nih an kal kho. Cucaah cun an kal lei ah tluang tein an kal bantukin kan sinah tluang tein an rak kan phak ṭhan khawh nakhnga thlaza campiak hna usih. Kan executive, kan executive pastor Reverend Ngun Kham cu nizan thla ni 17 ni ah khan Doctor of Ministry in doctor degree a kan lakpiak khawh i a latu siseh caan a serpiaktu kan Pathian cungah kan i lawm tuk. Amah sunparnak ca tu ah hmang ko seh. Mino camp kha kan rak thanh tawn bantukin nihin hi deadline a si cang i zan nazi 12 in form phih khawh a si ti lai lo caah a phi rih lomi kan um sual ahcun kan fale phi lomi cun kan hawikom a phih rih lomi an um sual ahcun tuzan nazi 12 tiang on a si lai i khi hnu pin lei khi cu form phih khawh si ti lai lo i cohlan khawh zong an si ti lai lo caah thawng pakhat le pakhat i theihter hram hna usih. Tuchun pumh khawh ahhin mino vialte hlacawn ding nan si caah Hengcin Hall ah tan ta ding dih ding in upa te nih an in sawm hna i thawng an in theihter hna. Men Ministry nih patung vialte. Indiana patung vialte i hawikomhnak caah tiah lentecelhnak kha timhtuahnak an nei i cu timhtuahnak cu zanlei nazi panga in paruk in pariat tiang kha a si. Cucaah cun khaka ah khan patung no vialte kan chambau ngai, a chuakmi kan tlawm tuk caah zangfahnak tein rak kan chuahpiak u law hi timhtuahnak ah i tel hram hna u sih ti kha kan upa te nih an in sawm hna i hihi men ministry tuahmi lawng si loin Khrihfabu nih tuahmi a si caah kan zapi te ZBC Khrihfabu a simi patung no vialte i tel khawh ding in kan in sawm ko hna. Hmaizarh May ni 25 khi Mino Sunday a si lai i timhtuahnak ah Bawipa nih a sunparnak a langhter khawh nakhnga thlaza campiak hna u sih. Thla ni 20 le hmaizarh zarhte ni khi CE Sport Day a si lai i a si cang lai i nazi suimilam pahra in thawk a si lai i pathum tiang a si lai. Cucaah cun CE kan fale vialte thla a haumi hau lomi si hna seh, nu le pa nih ṭuanvo le thazaang pek hram hna usih law a tlam a tlin khawhnak hnga ding ca zongah thlaza campiak ko hna usih. Cun June ni kua in na 19 tiang sermon cawnnak kha kan thinlung chungah i cinken hna usih law zeidah tuah awk a si ti kha tuaktan in philh hna hlah usih ti kha theihter ṭhan hna kan in duh hna. Le ṭuanvo ngeitu CE CE pastor siseh CE chairman sinah dikthlir in theih a duhmi nih khan hlathlai khawh peng nan si ti kha chimh ṭhan kan in duh hna. Parking kong ah tlawmpal te chim kan duhmi a um i cucu khika khi a lu lei kha hram lei hoih ding a si ko nain hnu lei in a hoihtermi a chel ah kan um sual tawn. Cucaah cun motor nih cun nawl ka ngai tuk ko, minung pei an si ko cu tiah a ti caah minung thotho kan si ko rua. Cun kan hnulei zarh ah khan kan chuah lio ah palik pa nih conduct a kan tuah ko nain a kan dirhtermi kha a kan hmuh lo ma si hnga kha kha kan lan sual hoi. Cucaah cun nawl ngai ko hna usih. Hi kan phak i kong lawng ah si loin cozah nih a sermi lam sul le lam i motor mongh ning cuzah khazah mongh ning a timi vialte zong kha ai tel chih. 50 in mongh ding a si ahcun 55 tam bik mong ko hna si law nawlngaihnak hin vawlei in ai thok caah nawl ngai ko hna usih. Nawlngaihnak in Bawipa lunglawmhter i zuam ko hna usih. ZBC Bawipa nih thlua chuah chinchin ko seh. Hallelujah. A ṭha tukmi kan Pathian min thiang thangṭhat ko seh. Ni thaizing amah thangṭhat ding in a rami kha van bawikhar si loin mai yang thapar a rak si te lai. Cun Pathian bia kan rel hna lai. Bawipa cu a zungzal in ka lawmh lai. Amah thangṭhat cu a ngol in ka ngol lai lo. A tuahmi thil ruang ah khan ka thangṭhat lai. Hremnak a ingmi nih thei u law i lawm tuah u. Bawipa lianngannak cu chimṭi u sih law a min cu thangṭhat ṭi u sih. Pathian ṭihzahnak he kan zapi kan dir lai i kan zapi thlacamnak kan ngei lai. Hallelujah ka Pa, na min thiang thangṭhat ko seh. Sumpa lianngannak vialte nangmah ta si ko seh. Ka Pa, zarpi zarkhat chung kan rianṭuannak kan umkalnak, ka Pa nangmah nih lam na kan hruai i ka Pa, ni thaizing caan tiang nangmah nih lam na kan hruaimi cungah kan i lawm i na min kan in thangṭhat ko. Ka Pa, nangmah lo in tuah khawhmi kan nei lo, kan tlanpi na rel cawk lo, kan sual kan pa na rel cawk lo, na kan ngaithiam i ni thaizing a sunglawi tukmi ka Pa nangmah thangṭhatnak maw hi vialte minung kan ra. Ka Pa, nangmah kan i thangṭhatnak, ka Pa, kan program vialte zong hin nangmah hruainak kan herh, nangmah umpinak kan herh. Cu lawng si lo ka Pa, hika i a dirmi kan fale praise and worship hna zong hi ka Pa pakhat cio an nunnak ah nangmah nih Thiang Thlarau lam hruai hna law Thlarau le biatak in nangmah an thang an thangṭhat khomi fanu fapa an si khawh nakhnga Pathian nangmah nih ram hruai ko hna. Cu lawng si lo ka Pa, zarhpi zarhkhat chung kan rianṭuannak le kan umkalnak cio la lam kan hruainak lawng si loin a sunglawi tukmi ni le caan ṭha hna hi bantukin caan ṭha kan hmu i nangmah dawtnak lawngte a si. Ka Pa, nangmah lo in tuah khawhmi zeihmanh kan neih lo. Nihin nangmah kan in thangṭhatnak zong ah hin ka Pa, nangmah kan in sawm ṭhan i na hla thiang i nangmah kan in thangṭhatnak siseh, ka Pa, na bia thiang in siseh, peknak in siseh, na thawngṭha in siseh kan i hrawm lai ding ka Pa. Nangmah kan i thangṭhat lai ding vialte hi ka Pa nangmah sunparnak nangmah nih kan hman piak ko. Kan caan kan nunnak vialte na kut in kan in chanh. Thihnak in a tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak hi thla kan cam kan Pa Pathian. Hi bantuk caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pa Pathian min thangṭhat ko seh. Jesuh dawtnak in Pathian kan thangṭhat ṭi hna lai. Vawlei hi harsa caan lawngah kan ruah ahcun hmailei kan nunnak caah lungdong in kan um lai. Harnak khatalei ral ah Jesuh dawtnak thawngin misual nang le kei caah luatnak si khua u. Aw Jesuh dawtnak ka thinlung chungah, Aw Jesuh khamnak ka thlarau caah, Aw Jesuh thihnak kei luatnak a si, Aw Jesuh in tuarnak hna cu kei ca lawmhnak a si. Vawlei pumsatu sualnak cu kaltak cang u sih. Thlarau sual thurhnawmnak nih kan ṭemṭawn ti hlah seh. Pathian dawtnak thawngṭha tu chungkhar ah chun zan in meisiang le lungvar bangin kan nunnak ceu cang seh. Aw Jesuh dawtnak ka thinlung chungah, Aw Jesuh khamnak ka thlarau caah, Aw Jesuh thihnak kei luatnak a si, Aw Jesuh i tuarnak hna cu kei ca lawmhnak a si. Jesuh a thihnak vailam kei ca vanlam a si. Jesuh an tuknak hma bual kei ca donghnak a si. Jesuh thisen a luangmi kei sual thiannak a si. Jesuh an i luchin cu kei sui luchin a si. Aw Jesuh dawtnak ka thinlung chungah, Aw Jesuh khamnak ka thlarau caah, Aw Jesuh thihnak kei luatnak a si, Aw Jesuh i tuarnak hna cu kei ca luatnak a si. Bawi Jesuh ṭum ṭhan tikah vancung muko kan thei lai. Zungzal in ceunak ni bangin a. Bawipa Jesuh ca ṭuan cio tuah u. A zaangfahnak sung bikmi chim cio tuah u. Cun kan nunnak aa dawmi kan rian zong kha a dih tikah mi na nau tikah kei zong ka um ve lai. Vancung ah a kan auh tikah vancung ah a kan auh tikah vancung ah a kan auh tikah mi na nau tikah kei zong ka um ve lai. Hawi lianngan Jesuh kan tong chan minung hawi fial sawm in a si lo Khuang le dar ringawn tuk ruang zongah a si lo. Chunglei i fialtu thil lo thu kho lo in fialtu thil kan ngei cucu mi dang nih hmuh piak kho lo Pentecost Thlarau Thianghlim a si. Tho le zong ah tho kho si lo, thil zong in ti kho si lo. Thangchiat le ningzahnak zong nih a tei kho lo. Hi tluk in a kan dawtu Bawipa, a nunnak kum tiang in petu kan nunnak kho ding ah chung cu lunglawm tein kan thangchiat ko lai. Tete in song mah le ca thawk in thluachuah petu nun le dam man zong an lo tein thil tu ko. Tluk dawtnak kan thupi kho lo lawmnak in lam lo kho kan si lo kan thangṭhat le kan conglawmhmi hi Bawipa ca kan ti khawh tawk a si. Tho le zong ah tho kho si lo, thil cikcin zong i ti kho si lo, thangchiat le ningzahnak zong nih a tei kho lo. Hi tluk in a kan dawtu Bawipa, a nunnak kum tiang in petu Kan nunnak thaw nih kan sung cu lunglawm tein kan thangṭhat ko lai. Filipi thong chungah an chiahmi Paul le Silas nih an thangṭhat i cucaah hremnak cikcin zong an tla ee. Bawipa thangṭhat cu kan nunnak ah ṭemṭawntu thil zong an tla dih i zawtnak le fahnak cikcin an tla Thiang Thlarau thawngin damnak an hmu. Tho le zong ah tho kho si lo, thil cikcin zong in ti kho si lo, thangchiat le ningzahnak zong nih a tei kho lo. Hi tluk in a kan dawtu Bawipa, a nunnak kum tiang in petu cu kan nunnak thaw nih kan sung cu lunglawm tein kan thangṭhat ko lai. Aa dungmi thinglawi nim kum hna zong thil hran tikah an zawl an sang. Aa rocarmi thingkung cu an cawl cang kho lo. Thlarau nunnak a ngeitu nih Thlarau Thiang zeiti a hran ahcun Cawl lo cang lo in kan um kho lo. Thangṭhat hi a nungmi rian a si. Tho le zong ah tho kho si lo, thil cikcin zong in ti kho si lo. Thangchiat le ningzahnak zong nih a tei kho lo. Hi tluk in a kan dawtu Bawipa, a nunnak kum tiang in petu cu kan nunnak thaw ding an chung cu lunglawm tein kan thangṭhat ko lai. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak. ko seh. Vancung bantukin lei cungah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaihthiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Pahnih chung khep kan congh hna i zeitluk in dah cawn a ṭhat kha nan pem tuk cang caah khan kan Khrihfabu hi cawnnak lei ah kan ka rih kan ka peng rih ko lai ti kha nan theih ciat bantuk khan hun chim ṭhan ka duh. Zeicah cawnnak tel lo cun nun a tluang lo ti kha aho paoh nih hngalh si. Tuchun ah hin kan cawn ding hi Pathian ralthuam kan cawng lai. Pathian ralthuam kan cawng lai. Zeicahdah oh sikate thani chung khep kan cong i A fiang tukmi cu kum 50 le kum nga cung nih thawngthanh lo cun pum a nuam lo kan hmu ve. Kum 30 tang nih thawngthanh cu an duh bak ve lo. Kha zilam kan kal lai. Atu ah ka chim kha 50 kum nga he cu kan bu ah hin 30% ka si ti lo. Sihmanhsehlaw 30 le 50 kar cu 70% si cang kha. 70% maw usa kan pek hna lai 30% dah usa kan pek lai timi kha Bawipa nih ruah khawhnak an pe thluak kha hmang usilaw ve tuchun ah zong hin chim than ka duh. Mara holh in Dharma God an ti i Pathian ralthuam ti si. Pathian ralthuam a hau maw a herh maw timi khi a ka ruat ngai. Zei ralthuam cu Pathian a herh lai. Amah te zong vialte pe ta ko te. Zei ralthuam cu ma cu hau. Ma ca cu ralthuam kan timi hi Pathian ralthuam si loin zumtu ralthuam ti khi thar um ti ka ruat ngai. Khrihfa ralthuam timi khi mu ka ruat ngai. Peter ngun cung te. Mun dia ta. Hi khual kan nei tu kha ma chim dik an chim ma chim lo dik. Khual kawlram kan tlong mi si. Ani hi Peter ngun cung si. Rangoon khuasami si. Bawipa nih ministry tampi hrawmmi tulong si loin Kawlram Lai sorry Rangoon mi Laimi vialte All Chin Society ah Okatha sapi tuan ni amma okatha tuan chungah him Kawlram ah kham eka pathum pani me eka pathum ani pek hna ka o pali cozah bak nih Ocean Society ca eka pali an pek hna i cu pali ah cun imang tara sak imang tara sak i ma vial ma inn ah cun Laimi vialte hotel hotel ah a rak kholm vialte kha riahnak an tuah i cutluk cun Bawipa nih a hmami si. Anih hi Henry Van Thio a bawi lio ah khan a ṭuan taktak mi cu amai si. A min tu khan Van Thio si ai timi kha biathli mu biathli. Kha chim ka duh i Aung San Suu Kyi he U Min he an thuan ni chiar te Laimi ta amah hna tong khomi si timi kha cu tluk cun Bawipa nih hin thlua chuah i tu a fale kan pahnih an um a fale graduate a ra ta i ZBC pum ta loin Kawlram kir cu hitin dah Rangoon hmai ka khap lai ti si. Tuzun hi kan chin ah a pumnak si ku ben dong hna si. Ma kha minute pathum nan ka zup piak lai mu. Okay, cucaah cun zumtu hna nih hin zeiruangah dah Pathian ra thum tling herh. Zeicahdah zumtu nih hin Pathian ral thum tling a hau? Zumtu hna nih Pathian ral, ral thum tling ngeih a herhnak cu Efesa pahra, sorry, Efesa pahra te um maw? Efesa pahra te um maw? No. Paru te lam mu. Zin nan dal ngo te ka than ai Efesa pahra te um lo mu. Na fa na te na thei ba mu. Efesa cu paru te lang um. Okay? Efesa ngam paruk a hme pahra in pakul teng kha rel ah kan fiang te hmuh khawh si. Paul nih Khrihfabu hi ralkap le sikap khatnak ah ralkap le tu in tahchunh tong khawh. Kan ṭhan lai. Paul nih Khrihfabu hi ralkap aw tu in a tahchunh tawn. Cucaah cun Paul hi a fim khawh ning cu thongtla. Thongtla i cu thong a tlakmi hna Rom ralkap pakhat a zoh hna. A zoh hna tikah an thuam peng he an dal an dal lengmang. An thuam an dal lengmang. An thuam tel loin ralkap Rom la kho lo ti kha fiang. Cucaah Pathian ralthuam Pathian ralthuam tling timi zong hi Rom thonginn chungin mah via a hmu hna oh zeiruang ah dah taisuan na som khua ruat Zeicah ṭangphuan na benh? Khua ruat. Zeicah kedan na dan? Khua ruat. Zeicahdah phaw ah phaw an an hruk? Khua ruat. Zeicah luchin na chinh? Khua ruat. Mah lio ah meithal lo mu. Rom chan lio meithal lo. Vainam a ruat. Mah kha Paul nih khan ralkap hna nih raltehnak caah ralthuam paruk nge lawng ah hin ran tei kho tik aa fiang tuk caah khan Paul nih hin Khrihfa cu ralthuam tling te hin nifatin tein a nung ding a cawlcang ding kan si timi kha a chim duhmi a si. Cucaah cu nifatin te a hmuhmi le a tonmi vialte kha Paul cu Thlarau mit peng khin thi hna kaw kamah vialte hna zong nulepa hna rian ṭuan ah khan khua ruat hmanh rian ṭuan ah khua ruat hmanh rian ṭuan ah khua ruat law na ruahmi kha zumhnak caah thlarau caah bawmtu a si hrim lai ti kha chim ka duh i cucaah cun Efesa sorry Efesa hin Pathian ralthuam tling paruk um kha question cu khi si ko cang khi rel ta usih question question khi zafara ting kan rel ta to lai. Okay. Why do believer need armor? Why? Ka phi please. Ephesus chapter 6 verse 11. Zeicahdah ralthuam kan herh? Khuachia kan der lai. Khuachia hlennak kha kan tei khawh nakhnga Pathian nih an pekmi hna ralthuam vialte hruh ti kha. Minung cu nifatin te ral pathum kan nei. Ral pathum kan nei. Minung hi mu. Number one ral vawlei ral kan nei peng. Vawlei ral kan nei. Pahnihnak te si pumsa ral kan nei. Pumsa duhnak kan nei. Pathumnak te kan nei. Thlarau ral kan nei cu. Mah vialte teitu dingah PhD hau lo. Mah vialte teitu dingah millionaire si hau lo. Mah vialte teitu dingah Messi zong a hau lo. Kei hi atu ah hi America ram ah actress actress na theimi chim na chim lo ahcun thongtla na set ti lo thong ka tla bak lai. Oma ka thei hna lo tu tiang. Ka san lo ning mu. Kha ma ca cun Khrihfa mi nih hin ral pathum kan nei. Vawlei ral ka chim ti lai lo nan the tuk cang. Pumsa duhnak ral ka chim lai lo. Thlarau ral kha mah vialte khi worldly enemies, desire of the flesh and Spiritual enemy. Kha mara pathum ah khin a zei kha dah nangmah nangmah te na har bik. A zei dah te na har bik. Cucaah minung hi kanmah le kan tawk zawn te cu ral kan nei cio. Kanmah le sining cio in dotu kan nei cio. Kanmah le sining cio in zumhnak le thlarau caah dotu kan nei cio i cu vialte teinak ding caah khan Khrihfabu hna a pakhatnak ah Paul nih a kan chimhmi cu taisawm ca biatak kha sawm u law ti si kha. Taisawm ca biatak sawm u ti. Mah ca taisawm nih zeidah langhter? Taisawm nih hin zei langhter ti ahcun ka man cang ti ka si cang. Ka man cang hi kei cu kha motor na mong te hin ti na mong ti ah khin zeidah na tuah hmasa? Number one, engine. Salong mei. Number two, mira thlalang hnu hmai zoh. Salong mei. Number three na tuah. Dongnak te na tuah. Ha. Taisawm kha. Taisawm salom cu ka ready cang hi. Pathian khamnak ka ready cang hi. Taisawm som sa cu. He dikhon hna he nan na ṭap nan na khawh kan nu ka ka tlang maw sun nan na tuah kedan dan hlan ah tason nan na som maw no ha angki thu hlan ah tason nan na som maw no Ta som cu ka za cang mu te adong ka put ta sang som cu ke ka sang cu kha ma ca tai som timi sulu no thei hau cu ka dua le ka mu de ka ti kha khua kan dot lai vanlawng chungah khin vanlawng na ka ti ah khan Ta som som hna lo vanlawng kha zong lo kha. Nan fiang maw? Kha ma ta pe ma pa nu tha thu ha mo the da kha mo le jing nan da kho ta som ta som. Okay ka rupam pek ta som ana som di chang. Ta rupam pek khamu to to pu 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 te ma long kha ka. Cu ca zeitluk in dah taisawm hi a biapi ti kha Baibal ca fiang tein a lang dih caah khan minung nunnak ah tai ah taisawm sawm si tikah taicung taitang fe te a tem. Tai cu minung kan lai fam bak si cu. Nan ruah bal maw? Tai cu minung laifang bak si a tanglei le a cunglei vialte kha a ṭemṭawntu a ṭhawnter caah khan Mirang holh cun truth ought to be center part of our identity an ti. Mah caah cu bantukin biatak in a nungmi biatak in nifatin tein a nungmi cu turforhnak nih a tei hna lo ti kha Paul nih fiang tein Rom ralkap hna a hmuh hna ti ah khan aa fian cang caah khan taisawm timi cu zei bantuk ra cang seh ka ri cang hi tinak sa khan taisawm kha biatak caah taisawm tiah kan kan Bible ca umnak khi si. Ha. Cucaah zeicahdah taisawm cu sawm a hau tiah cun khuachia thlennak khuachia dohnak kha kan te khawh nakhnga caah taisawm biatak kha kan i tlak si. Biatak nih hin lih a ṭhawl khawh lai. Biatak nih hin zumlonak a ṭhawl khawh lai. Biatak na tlak ko sia cun zeizong vialte ah titu nih si lai. A ruang Satan cu lih vialte pa si tiah Johan pariat 44 ah a ṭial. Cucaah Satan rian cu hlen a si. Sualter a si. Sualnak caah luatnak ding caah biatak kha biapi bik si caah khan mithiang Paul nih hin kannih vialte hi biatak lei ah kan kal khawh nakhnga chim bantukin biatak bel timi cu kaa man cang. Ka ready cang hi. Thiang Thlarau le Pathian Thlarau aa tong cang ti hmelchunhnak a si. Hika zong ah hin Johan a ngan ve ah 8 32 ah ka zulh u. Biatak cu hngal u law biatak nih an luatter hna lai. Ka si ko cu. Biatak cu tarsawm a si. Khakha Khrihfa ralthuam ahhin biapinak si ti te kha hun chim ka duh i Johan 17 17 ahcun annih cu biatak in thianter hna law ti bak ko kha. Cun kan nunnak ah hin sualnak a teitu, tufornak a kan tehpiaktu cu biatak si ko. Lih si lo, zernge si lo, hnachuah si lo, mi kong mi kong ceih si lo, biatak si ko timi kha vun lang riangmang cang. I minute pizat kan nei pathum ti. Minute pathum. Kha a pahnihnak ah zeidah kan nei zeidah si lai? Tangphaw kha. Tangphaw si khi. Ṭangphaw kan puak ning ka ṭhi ngai chu chu. Ṭangphaw khi um hlah seh law ti hmanh ran te balai lo. Ca ca Efesa ngam paruk hleli ah nan ṭangphaw caah dinnak he ben u. Khrihfa nun cu dinnak si. Sualnak tuah si lo, thuthu si lo, rawl lengmang ei si lo. Pum zong kha din fe zo kha dawk si. Khrihfa nun cu. Cucaah cun ṭangphaw caah dinnak, the child plate of righteousness, Rom ralkap hna cu aa hnimnak ca thir in tahmi, thir in sermi si ma khi ṭangphaw khi. Thir in sermi si. Cucaah ṭangphaw nih a kan hngalhtermi cu Jesuh Khrih thawngin Pathian dinnak kha ṭangphaw caah a si ve ti si. Pathian dinnak kha kan ṭangphaw a si kanmah cu mu. Caah cun dinnak le thlarau hruainak in a nungmi hna zumtu nun ah Satan nih a tukforh kho hna lo. A thumi lawhnak hmun ah thaw a ra bal lai lo. A thumi lawhnak ah thaw a ra bal lai lo. Cucaah zeicahtiah cu bantukin dinnak a nungmi ca sual ra kho lai lo. Ra kho lai lo. A thiangmi sualnak lei ah ding te hmanh ding te hmanh zeihmanh nih an ṭheo kho lai lo. An ṭheo kho lai lo. Cucaah raldomi nih ralring an ṭangphaw kha hnulei he hmailei he an chiah bantukin Khrihfa atu ah vawlei cungah sualnak a tam tuk cang. Dinlonak a tam tuk cang. Sualnak a kar tuk cang. Hi a kar tukmi dinlonak, sualnak, panak vialte hi dinnak in na tei lawnglawng ah, dinnak in na nun lawng ah tuforhnak na tuan lai, na tei lai, naa lawm lai. Cucaah cun a lih hrawhrawmi hna khi zeiti hmanh ah an i nuam bal lo. Mi le mi karah bia tuahpiakmi an i nuam bal lo. Dingfel te nung a zei an ti fawn lo. Cucaah cun ka dawtmi Khrihfabu hna, ral a domi nih ralring tein a hnu le hmailei he ṭangphaw an i bem bantukin kanmah vialte hna zong hi zei bantuk pawngkam ko sih, zei bantuk minung ko sih, dinfelnak kha kan hnulei kan hmailei he kan i chia peng ko si ahcun tuforhnak nih a kan tei kho lai lo ti hi Paul nih a kan chimh duhmi si. Isaiah 59 a kan hmuhmi cu kan ta lai. Dinnak cu Dinnak cu thir angki bantukin aan hruk lai i kha teinak cu lukhuh bantukin an khuh lai ti. Vawlei cungah Pathian fal hna cu dinnak an nungmi an si. Satan nih a rem lo bikmi cu din lo si fawn. Cucaah cun ka dawt hna mi hna, zeicahdah zumtu ralthum cu kan herh ti ahcun mu zeicahdah zumtu nih ralthum kan herh? A phi cu kan hat lai mu. Khuachia hlennak kha kan doh khawh nakhnga Pathian nih a kan pekmi ralthuam vialte hrawh a si. Ralthuam na hrawh si ahcun tete hmanh ah Satan tufon na te lai lo. Cucaah ka chim ta lai. Zeicahdah ralthuam cu hruk a hau? A phi kan chim lai. Khuachia Kalay first. Zeicahdah ralthum cu hruk a hau? Ah, very good. Kha. Zeicahdah taisawm le ṭangphaw cu hruk a hau? Bawipa nih chuah pek ko seh. Sicun dir khomi kan dir hna lai. Tuzing kan hla hi senior pa nih thimmi si le kan sak huaha lomi si caah kan i palh sual ahcun kan i theihthiam dih hna lai mu. Pathian nih zaangfah in khamnak tling kha a ser. A velngeihnak in a thim hna, misual kha a kham hna. Zumnak in khamnak nan hmu, nan hmu, Nan hmu, nan hmu, nan hmu, nanmah rianṭuannak si loin, nanmah rianṭuannak thawngin si hin loin rianṭuannak, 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 Sihsehlaw mi an ruam a kai hnga. Pathian laksawng a si. Sihsehlaw mi an ruam a kai hnga. Pathian laksawng a si. Pathian laksawng a si. Pathian laksawng a si. Pathian laksawng a si. Laksawng a si. Pathian velngeihnak cu Jesuh Khrih in a lang. Vailam ningzah a hua i zaangfahnak a langhter. Zumnak in khamnak nan hmu, nan hmu, Nan hmu, nan hmu, nan hmu, nanmah rianṭuannak si loin, nanmah rianṭuannak thawngin si hin loin rianṭuannak, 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 rianṭuannak Sisehlaw mi an ruamah kai hnga. Pathian laksawng a si. Sisehlaw mi an ruamah kai hnga. Pathian laksawng a si. Pathian laksawng a si. Pathian laksawng a si. Pathian laksawng a si. Laksawng a si. Bawi Jesuh thawng lawng in a zummi vialte nih Pathian Fapa tiah min saknak biatak in a hmuhter. Zumnak in khamnak nan hmu, nan hmu, Nan hmu, nan hmu, nan hmu, nanmah rianṭuannak si loin nanmah rianṭuannak thawngin si in loin rianṭuannak, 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 rianṭuannak Sisehlaw mi an ruamah kai hnga. Pathian laksawng a si. Sisehlaw mi an ruamah kai hnga. Pathian laksawng a si. Pathian laksawng a si. Pathian laksawng a si. Pathian laksawng a si. Laksawng a si. Kan ngeihmi vialte hna zong nih timhmi kan ngei. Cu vialte hna kan tlinh khawhnak ca dingah nangmah kan in sawm ṭhan ee. Chera cheukhat zong Bawipa tingkul kan i tim. Minung nih khua kan khan sawhmi a si. Khrihfabu vialte pek duhnak lungthin hmuhleinak in peknak le thluachuah umnak zong a thar kan fianter ṭhan ko sawh ti na sinah thla kan cam ko. Pupi thawhlawm in siseh, sii thawhlawm siseh, zetazan kan i pumhnak thawhlawm zong siseh, Bawipa nangmah nih ṭha chin pakhat hnu pakhat a rel zia a thiammi kan si khawhnak ca dingah nangmah kan in sawm ee. Hleiin mission ca zong thla kan cam i New Life Ministry ca zong thla kan cam. Mission hi zumtu vialte kan rian a si ti hi Khrihfa bupi nih kan i fian i pek duhnak lungthin kan ngei i mission rianṭuannak hin thluachuahnak um i mission rianṭuannak ah hin Bawipa teinak a um i mission rianṭuannak ah hin Bawipa nangmah ṭhawnnak um ti hi kan i fian khawhnak ca ding zongah a thar in nangmah kan in sawm ṭhan i lungtho thanuam tein mission ca kan pek i kan new life ca zongah siang ngai tein kan pek khawhnak ca ding nangmah kan in sawm ko Bawipa. Culawng salong Bawipa Khrihfabu ah rianṭuanmi vialte hna kan rianṭuannak hrimhrim ah Bawipa lungtho thanuam tein aw Bawipa nih hi rian hi a ka pek i Bawipa thawng in hi damnak ka hmu i hi ṭhawnnak ka hmu i ka ṭuan khawh si ti hi kan i fian i nangmah theih hngalh bu tein rian zong a ṭuan i nangmah thluachuah rel in nitin te khua sami kan si khawhnak ca ding nangmah kan in sawm e. Bawipa nih hin chun ah kan in pekmi thawhlawm siseh, mission siseh, church kan siseh, nangman sunparnak ca kan hman piak hram ko sawh tiah cabia vialte cu khamhtu Jesuh min thla kan cam pa Pathian. Ṭhatnak a lianngan hringhran e. Santlai lo misual bik na ka dawt caah cunak i sunglawi ka ka co kho lo. Kei zong hi dirhmun ah hin dir ko hmanh ning law ka aiawh dir Jesuh nih a ka hruai lai. Hi lei mitin hmu thiam ka hman. sunparnak co ko seh. Thlacam hna usih. Dawtnak in a khat i zungzal a nungmi kan Pathian Bawipa, na min thangṭhat in um ko seh. Bawipa, tuchun caan ah hin thluachuahnak tampi na kan pek i Khrihfabu chungah na kan dirpi, lam na kan hruai. Kan nunnak ah Khrihfabu chungah thil ṭha in na khahter caah na min kan in thangṭhat. Maw kan Pathian Bawipa, pumpak cio in kan tlamtlin lonak le kan chambaunak le kan derthawmnak vialte zong na kan ngaihthiam i kan phu kan tawk lo in thluachuah na kan pek. Nihin ni tiang Khrihfabu na cawm i na zohkhenh thluachuah na pekmi cungah kan i lawm tuk hringhran. Maw kan Pathian Bawipa, Khrihfabu ni tu chun ah hin na ke hram ah kan ra. Bawipa, taksa dam lo ruangah kan sinah tel kho lomi kan unau a zaw a fakmi tampi an um. Maw kan Pathian Bawipa, nangmah hrimhrim nih umpi hram ko hna. Bawipa, taksa tlamtlin lo ruangah, thluak tlamtlin lo ruangah siseh, Bawipa damlonak zawtfahnak phun zakip ruangah siseh, a kum in inn ah aa kua cang i a ngakchia tein thlopmi hna kan chungtel, kan unau, kan fanu, kan fapa zeimawzat nangmah hrimhrim nih na kut kan sampiak law Bawipa Thiang Thlarau ṭhawnnak in tawngh hram ko hna tiah na sinah thla kan cam. Thinlung taksa thlarau damnak an hmuh khawh nakhnga Bawipa an inn cio te ah nangmah nih veng hna law Thiang Thlarau in leng hna law Bawipa nangmah sinin a rami daihnak hnangamnak ṭhawnnak in khahter hna law thlarau ṭhawnnak in khahter hna law Thiang Thlarau in Bawipa bia chim law taksa ṭhawnnak zong in khahter hram ko hna tiah na sinah thla kan cam. A zawfakmi vialte nih Bawipa na aw an theih khawh nakhnga na biatak an pemh khawh nakhnga zong Thiang Thlarau hrimhrim in bia chim law umpi hram ko hna tiah na sinah thla kan cam. Maw kan Pathian Bawipa, tuchun ah hin kan nu le minung 55 le Bawipa Khrihfabu upa pathum le pastor pakhat nih St. Louis lei i Khrihfabu kan unau hna sinah thawngṭha phuang dingah an kal. Tuzing suimilam 7 an i thawh cang. Zanlei ah Bawipa an kir ṭhan te lai. Nangmah nih dirpi hram ko hna. Bawipa an mipum Bawipa an dernak le an ṭhawnnak le an tikhawhnak cungah si loin Thiang Thlarau in bia na chim i na thawngṭha phortu ah ser hna law Bawipa anmah pumpak hrimhrim ca hlawknak a si i an kalnak Khrihfabu ca zong ah hlawknak a si i Khrihfabu ZBC pumpi ca zongah thluachuahnak phortu a ser hram ko hna. Him tein, tlamtling tein, dam tein le nunnak thar, ṭhawnnak thar le thluachuahnak he Bawipa inn an phak ṭhan khawh nakhnga zong kan zangfah hram ko tiah na sinah thla kan cam. Maw kan Pathian Bawipa, rian a ṭuanmi vialte ca zongah thla kan cam. Pawcawmnak caah Bawipa state dang ah ar zuatnak ah siseh, sushi tuahnak ah siseh, thingthe ahnak ah siseh, rian a ṭuanmi vialte zong nangmah nih umpi hram ko hna. Khuachung in sushi a tuahmi le thingthe ami vialte zong, Bawipa company kip ah rian a ṭuanmi vialte zong, Bawipa kan Pathian realtor vialte zong, Bawipa holhlehnak a ṭuanmi vialte zong, Bawipa private business a tuah i Bawipa cu bantukin dawr a tuah i inn a cawi a rem i a zuarmi vialte zong nangmah nih anmah le pumpak cio tein an rianṭuannak ah umpi hram ko hna. An rianṭuannak hi nangmah he bia an ruahnak, na aw an theihnak, nangmah an in tawnnak a si khawh nakhnga thluachuahnak pe hram ko hna, na aw theihter hram ko hna. Pawcawmnak khim na pek hna i Bawipa an rianṭuannak hin Bawipa peknak in an ṭhannak le thlacamnak. thlacamnak an ṭhannak le thangṭhat nun ah an ṭhannak le biatak nun ah an ṭhannak hmun ah kan serpiak law cuticun rianṭuanmi vialte an si ah inn ah nau a ummi vialte an si ah Bawipa kan Pathian na aw kan theiter law Khrihfabu hi thlarau mei alter hram ko tiah kan in sawm. Kan fale sianginn a kaimi vialte ca zong ah thla kan cam. Atu hnu zarh hnih ah Bawipa kan Pathian kan fale high school Bawipa Perry Township siseh kan Pathian Bawipa Franklin lei siseh Greenwood lei siseh Bawipa Whiteland lei zong siseh graduation an tuah cang lai. Tang 12 a kai ding a ong ding Bawipa certificate la dingmi vialte siseh Bawipa college university tampi in Bawipa tukum ah graduate simi vialte fanu fapa caah lawmnak bia kan chim. Kan Pathian Bawipa nangmah nih na dirpi hna caah kan i lawm. Bawipa a graduate ciami vialte zong an sianginn kainak kip ah nangmah nih na umpi hna. Bawipa teinak luchin he inn na ṭinter hna caah kan i lawm. Bawipa kan Pathian an rianṭuan lainak vialte ca zong nangmah nih umpi hram ko hna. A kai cuahmah mi vialte tang Bawipa elementary in siseh Bawipa high school tiang Bawipa college university tiang nangmah nih umpi hram ko hna. Fimnak in khahter hna law Bawipa cuticun Doctor tampi kan pe law, engineering tampi kan pe law, na rianṭuantu, ram hruaitu tampi kan pe hram ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa kan fale vialte nih nangmah biatak chung an ṭhan i nulepa lawmtertu, hmaihngaltertu an si i ṭhatlonak, rawhralnak thil an ton tikah ka pa nih a duh lo i ka nu nih a duh lo i Bawipa nih a duh lo kan nunnak hrawtu a si ti hi an pem i an i fiang i an hrial khawh nakhnga zong an tei khawh nakhnga Thiang Thlarau in umpi hna law kei cu vancung rammi ka si Pathian fa ka si ti hi phil lo tein kan Pathian Bawipa nangmah sinah Bawipa fek tein a dir zungzal tu fanu fapa kan serpiak hram ko hna law hi kan fa Bawipa fanu fapa na kan pekmi vialte hi hi hnu kum hra ah kum 20 ah Khrihfabu caah sutung an si i hruaitu tampi an i chuah khawh nakhnga kan fale vialte caah thla kan cam. Bawipa kan Kawlram pumpi ca zong ah thla kan cam rih. A rauh hlan hrimhrim ah Bawipa kan ram hi federal democracy ram ah ai thleng khawh nakhnga Bawipa ralkap vialte an thinlung zong a rian kan ṭuan piak law Bawipa tlangcung hriamtlai vialte le PDF vialte an thinlung zong ah rian ṭuan hna law Bawipa cuti cun teinak na pek hna i kan ram hi daihnak in a khah cang nakhnga tarnu tarpa le ramchung mi vialte an hrum ainak le an ṭahhramnak vialte kan theipiak law cuticun Bawipa anmah le an ram te ah an inn an lo te a nuam ten dai tin khua an sak ṭhan khawh nakhnga na kut kan sampiak law kan zangfah hram ko tiah na sinah thla kan cam. America ram pumpi zong ah Bawipa nangmah kan in sawm ṭhan. Kan president in siseh cabinet vialte state kip governor vialte le palek vialte tiang Bawipa nangmah nih umpi hram ko hna. America ram a damtertu a ṭhawntertu a himtertu an na ser hna i vawleicung ram pumpi ah daihnak phortu an si khawh tiang zong thluachuahnak pe hram ko hna tiah na sinah thla kan cam. Maw kan Pathian Bawipa tu chun caan ah hin na ke hram ah kan ra. Bawipa nangmah tel loin kan tuah khawhmi zeihmanh um lo caah Thiang Thlarau kan in sawm ṭhan. Na bia kan thlahpiak law Bawipa kan Pathian kan in pekchanmi raithawinak vialte hi pumpak cio kan ca thlarau damnak, taksa damnak, thinlung damnak a si i Bawipa miphun le rampi damnak a si khawh tiang thluachuahnak kan pek piak hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Kan zapi a cathiang rel ding in der hna usih. Miding vialte hna, Bawipa nih a tuahmi thil ruangah i lawm tuah u. Amah a nawl a zulmi vialte hna, amah cu thangṭhat tuah u. Tingtang in Bawipa cu thangṭhat tuah u. Hrihra ngeimi tingtang in thangṭhat u. Hla thar in thangṭhat u. Dawh ngai in hrihra tingtang cu tum u law fakpi in hla sa u. Bawipa cu an si. A ṭuanmi rian cu zumhawktlak an si dih. Bawipa nih dinnak le ṭhatnak cu a duh. Vawlei cu a fekmi a dawtnak in a khat. Bawipa nih a nawlbia in van khi a ser hna. Ni le thlapa le arfi khi a bia in a ser hna. Rili vialte kha hmunkhat ah a pumh hna. A thukmi rilipi cu thil khonnak inn chungah a khumh hna. Bawipa cu ṭih tuah u. Bawipa vialte hna cu ṭih tuah u. Bia a chim i vawlei cu a hung um. Nawl a pek i zeizong vialte an hung chuak. Mipi dang nih tuah an i timh. Bawipa nih pakpalawng ah a canter i tling kho loin a umter hna. Sihmanhsehlaw amah khuakhanmi cu zungzal in a hmun i amah timhmi cu zungzal in a fek. An Pathian ah Bawipa a simi miphun cu lunglawmmi miphun an si. Bawipa nih a mi ah a thimmi hna cu lunglawmmi an si. Bawipa nih vancung khin a run kan zoh i minung vialte hi a kan hmuh dih. Nak hmun khin an run kan zoh i vawleicung mi vialte hi a kan hmuh dih. Kan ruahnak vialte hi amah sermi an si dih i kan tuahmi vialte cu a hngalh dih. Siangpahrang nih a ral a tei hna cu ralkapbu thawng in a ngeih caah a si lo. Ralkap nih a ral a tei cu a thazaang a ṭhawn caah a si lo. Ral teinak caah raltuknak rang hi san an tlai lo. A nganmi an ṭhawnnak nih a khamh kho hna lo. Bawipa nih amah a ṭihmi cu a zohkhenh hna i a fekmi a dawtnak aa bochanmi cu him tein a umter hna. Thihnak chungin a khamh hna i mangṭam tlun caan ah a nunter hna. Bawipa cu kan i bochan, amah cu a kan bawmtu le kan phaw a si. Amah thawngin kan lung aa lawm i a min thiang cu kan i bochan. Maw Bawipa, nangmah cu kan in bochan caah a fekmi na dawtnak cu kan sinah um ko seh. Zapi kan chun hna lai. Hallelujah! Kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan dihlak nan kui kan tlaih hna. Nihin hi thawngthantu kan associate pastor le secretary nih an thanh cang bantukin Women Ministry in nu bu minung 55 le kan pastor zong gospel team ah St. Louis, Missouri ah an kal i tuchun hi minung kan tlawm te ruai la tiah keimah le kap cun ka tha chia pah nain rak um hna seh ṭhutnak nih an kan zo hnga lo. Nihin ah mi tampi biakinn ah a kan phaktertu zong hi Bawipa a si. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Mino choir group zong nih hla an sakmi hi nun hi Khrih si ti si i tuchun i thawngṭha chim ding i ka timhtuahmi he aa pehtlai ngaingaimi a si. Nan cung lunglawmnak tampi ka nei. Bawipa nih cu an chap chin lengmang ko hna seh ti zong ka van chim ka duh. Cun ka hin Reverend Ngun Za Cung zong tu ah kan senior nih introduce van tuah cang i hihi Rengkun in a rak kan tlawng. A phak hmanh i ka thei lo tuchun hi ka han ruah lo in ka hmuh tik hin ka lawm ngai. Amah hi Rengkun ah caan saupi um ṭimi Pathian rian ah ṭuan ṭimi kan si hna. Le tuchun hin a muihmai ka hmuh tik zong hin lunglawmhnak tampi ka nei. Pathian ka thangṭhat. Indiana kan phak, state kan rak phak tikah hin hika ZBC Khrihfabu ah kan han um tikah hin Khrihfabu nih nan kan dawt tuk. Ngaihchiatnak kan ton lio zongah na kan hnemh. Fahnak le zawtnak kan ton lio zongah na kan zoh, na kan khenh, thla na kan campiak. Na kan dawtnak hi kannih chungkhar nan hin kan nan let rul kho hna lai lo. Sihmanhsehlaw a nungmi Pathian nih nan rianṭuannak cung hin thluachuah in pe hna sehlaw mi kilkawi khotu le thlarau le ah mi thazaang pe khotu le hruai khotu le cawm khotu dingah rianṭuantu kan pastor te hna thawk in board and ministry rianṭuantu dihlak hna le Khrihfabu nan dihlak cung Bawipa nih thluachuahnak an pe chin lengmang ko hna ti kha kan thlacamnak si. Hika kan phak hnu zong hin worship committee nih hin nan kan dawt tuk i thawngṭha chim ding zong khan nan rak ka pek ko. Nain keimah remcaan lo ruang ah thawngṭha ka rak chim kho lo. Sihmanhsehlaw tu tan hin thawngṭha chim ding in caan nan kan pekmi cung hin lunglawmhnak tampi ka nei ti kha board and ministry board worship committee cung hin ka lawm tuk ti kha van chim le van langhter ka duh. Le tuchun i kan dihlak ca i thawngṭha chim ding i Pathian bia rel ka duhmi cu Korin kuat khatnak a ngan pahnih hme 13 14 ka van rel lai. Pakhatnak ah cucaah thlarau a ngeimi hna sinah thlarau lei biatak kha a sullam kan chim tikah minung cawnpiak mi bia kha hmang loin thlarau cawnpiak mi bia tu kha kan hman. Sihmanhsehlaw thlarau a ngei lomi nih cun Pathian thlarau sining sinin a rami laksawng cu an hmu kho lo, fiang tein an hngal kho ngaingai lo. Laksawng a sunlawi ning kha thlarau lei lawng in hngalh khawh a si caah nannih caah cun pakpalawng men a si ko. Cun pakhat Rom cauk chungah Rom pasar pariat Rom pariat a hme paruk le pasarih kha ka van rel ṭhan lai. Nan lungthin cu minung sining nih a uk ahcun a phichuak cu thihnak a si. Nan lungthin cu thlarau nih uk ahcun a phichuak cu nunnak le daihnak a si. Cucaah minung cu a lungthin kha minung sining nih uk ahcun Pathian ral a si. Zeicahtiah Pathian nawl kha a zul lo, a ngaingai ti ahcun a zulh in a zul kho lo. Cu cun pathumnak ah Efesa cakuat ngan panga a hme 18 kha ka van rel lai. Zu ri hlah u, zu cu nanmah hrawktu lawnglawng a si ko. Thlarau tu khan khat deuh u. Kan Cathiang relmi Bawipa nih kan dihlak caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tuchun i kan dihlak hrawm ding i Pathian bia tlang ka tar duhmi cu Khrihfabu chung um a ummi miphun thum Three classes of people in the church timi tlangtar in chim ka duh. Hi ti ka chim tik hin hi Khrihfabu dihlak Universal Church vawleicung pumpuluk i Khrihfabu i ummi si. Kanmah Khrihfabu hi cu Pathian in kan dawt i hi bantuk hi cu kan um tuk lem lai tiah ka ruat lo. Le Pathian nih hin Khrihfabu chung lak ah hin zumtu zumlotu kan i cawh dih zei Khrihfabu poah kan i cawh dih le Bible nih hin an kan cawnpiakmi cu Khrihfabu chungah hin minung phunthum kong hi cathar chungin a bikin kan hmuh i a bikin Paul nih hin a kan cawnpiakmi kan hmuh le pakhatnak ah kokek minung ti seh le hihi natural man ti seh le Kawl holh cun zati lu an ti. Cun pahnihnak hi thlarau titsami ti si i carnal man ti si i wingin zati lu tiah Kawl nih an ti. Cun pathumnak ah thlarau mi ti si i spiritual man wingin lu tiah Kawl nih cun an ti. Le hihi ka phu minung, mi, minung phu thum chung hin Khrihfabu chung mi minung phu thum chung ah hin kei hi teh zei bu zei phu chungah dah kum timi hi kanmah cio tein tuchun hin kan ruahṭinak lai van chim ka duh i kokek minung kong hi hmasa bik ah kan van langhter lai i kokek minung timi natural man hi phundang kan chim ahcun titsa minung an si le titsa minung an si a tlangpi in a nungmi Pathian a bia lomi Khrih a bia lomi biaknak dang kan ti ko lai cu hi hna hi ti khawh an si. Asina a nungmi Pathian a bia lomi si caah nihin i kan biakmi kan Pathian Yahweh Pathian kong hna cu a theih nan thei lo i a hngal lo lawlaw mi khi an si hna. Le hi kokek minung hna hi an a chuahpimi an a chuahpimi minung sinak le duhnak nih khan a hruai hna caah an thinlung le ruahnak ah hin vawlei thil lawng tein a khat i vawlei hi an hmaithlak i vawlei lawnglawng hi an zoh. Tahchunhnak kan tin vawlei rumnak le lianngannak le fimthiamnak le cun pumsa duhnak phunphun hi an ruat i cu cun an nunnak an hnim. Len cucaah cun hi hna hi an thinlung cu minung sinak nih uk caah Pathian ral an si tiah mithiang Paul nih a ti phah hna. Rom pariat hmet hri chungah. Le thlarau nei lomi si caah an thinlung le titsa hi an duhmi hawtzatnak le diriamhnak tuah lawnglawng kha an duh i cuka cun an nunnak le an sining ah a hnimmi an si. Le mah belte nihin ni ah Khrihfabu chung i chungtel hna zong nih hin kan ruah setsai lomi thil pakhat ummi cu Khrihfabu chung i hin mu Khrihfabu ti nih hin titsami phundang kan sin kokek minung an um ti hi kan pul ring lem lo. Le hihi rianṭuantu pastor Khrihfabu zohkhenhtu hruaitu hna zong nih hin hi tluk in pulrinnak an nei an lei lomi zong hi tampi an um. Le cuacun Khrihfabu chung i hin kokek minung hi caantling rianṭuantu kan ti lai cu full time rianṭuantu chung zong hin an um i hi ka ti tikah kan Khrihfabu ka chim duhmi si lo ka ti cang kha Khrihfabu tin i ummi thil ca hi full time rianṭuan zong tampi an um i Khrihfabu chung i hruaitu upa mifim cathiam degree sangsang master doctorate degree hmumi tampi zong hi an um i cu pinah mirum milian cun government department te hna company te hna factory te hna i officer ṭha ṭha officer ngan bochan awk tlak zong hi tampi an um le hi hna nih hin Khrih le Khrihfabu ca rian an ṭuannak hin an pumpe ngai le pumkhawm zong hi an fel. Pekchanhnak zong in hin tluk lo awk tluk awk ṭhalo tiang in pesan khomi si. Hi hna hi rian ṭha an ṭuan, thil ṭha an tuah ko. Amah belte nihin le kan theih ding cu hi rian ṭha thil ṭha an tuahmi ruang hin Pathian hmaika hin credit an hmu lo ti kha kan hmu lo ti kha kan si sual ahcun kan i theih ding a si. Zeicah kan ti ahcun vai ah rianṭuan man hi cu Bible zong nih thil ṭha na tuah cun thil ṭha kha na zun lai ti si ko. Le thil ṭha kan tuah cun thil ṭha zun ding le rian ṭha kan ṭuan cun rian ṭha theitlai kan hmuh ding kha kan zun ding kha Bible nih a kan chimh i Bible lawng hmanh universal truth si hi. Zeicah kan ti cun biaknak dangdang Muslim te hna, Hindu te hna, Buddhist te hna hi kanmah Khrihfa nak in tuahsernak lei hin an fel tuk, pekchanhnak lei zong an fel tuk. Le cucaah cun an tuah man kha vawlei an zun ve ko. Mirum milian, miṭhawng miṭha mu, minthang, mifim cathiam a tampi hika chung zong hin mi yaknak dangdang zong hin an um ve ko. Le cu kong he pehtlai in mithiang Paul nih a timi cu Rom 14:23 chungah khan zumhnak i tuah lomi paoh cu sual a si ti. Whatever is not from faith is sin a ti. Caah cun zumhnak kan tuah lomi thil paoh cu sual a si caah zeibantuk thil ṭha, rian ṭha kan ṭuan zongah, mi ca ṭhathnemnak kan tuah zongah minung ca cun credit na hmuh ko lai. Minung hmaika cun thangṭhatnak, conglawmhnak zong a tong ko lai nain Pathian hmaika tu ahcun credit um lo ti kha kan theih ding ah van langhter ka duh. Hi kokek minung hna hi zumhnak an ngeih lo caah phundang kan chim cun thlarau an ngeih lo caah Pathian kong hi a hngalh in an hngal kho lo. An hngalhnak, an hngalhmi hi head knowledge lawng a si. Thluak hngalhnak lawnglawng si i hi thluak hngalhnak hi cu Pathian caah cu hmaika cun limited a nei ti kha hngalh a si. Le cu cun Paul zong nih hin Korin kuat khat a ngan pahnih a hme hlei khat ah hin zeitindah a chim ti minung cu amah chung um thlarau nih hin a konglam hi kha fiang tein a hngalh te. Cu bantukin Pathian zong hi amah thlarau lawng lawng in a sining dihlak kha a za tein a dih umnak in a hngalh khawh ti. Le cucaah cun minung thlarau tel lo kokek minung hna nih Pathian an hngalhnak hi cu limited a si i an hngalhnak hi cu Pathian sining i 0.001% hmanh khi si la lo. Kha kha cu tluk cun kha kha Pathian hi a thuk in a sang in a kau i a liannganmi Pathian a si. Cucaah cun cu Pathian hngalh khawhnak ding caah cun thlarau a kan pek si i amah thlarau lawnglawng Pathian hi hngalh khawh a si tiah Paul nih hin fiang tein kan cawnpiak. Le cawnnak sang a neimi hna le mifim mithiam mi hna le bang hna nih hin cun vailamtahnak cung Khrih nih kan tuahpiakmi khamhnak kong hna cu hruh bia an rel. Le cucu mithiang Paul nih Korin kuat khat ngan pakhat 18 ah hin Khrih a thihnak kong cu a tlau lio lengmang mi hna caah cun hruh bia a si tiah a ti. Cun a van pehmi ah khan hme 23 ah kan zoh tikah a van pehmi cu vailamtahnak cu cung i an thahmi Khrih kong kan chim tikah hin Judah mi hna caah cun tluknak a si i Greek mi hna caah cun hruhphung hruhnak bia a si tiah a ti. Le cucaah cun mifim mithiam cawnnak sangpipi a neimi hna zong nih zeicahdah lam an pial i zeicahdah Pathian biatak an hngalh khawh lo ti cun thlarau an ngeih coca le thlarau fimnak an rak neih lo ruang khan hngalhnak kha Pathian an hngalh lo si. Le a hme 21 chungah van chim rihmi cu minung nih anmah fimnak in Pathian an hngalh khawh lo ding kha Pathian nih a fimnak in a rak tuahmi a si tiah ti. Le cucaah cun vailamtahnak i Khrih a thihnak kong, vailamtahnak Khrih nih a kan tuahpiakmi khamhnak kong hi mifim cathiam mi hna nih maw atu ah kan senior zong nih cawnpiaknak kan ti kha doctorate degree PhD lak zongah khakha hngalh khawh si lo. PhD mihrut an tam tuk, Pathian hngalh lomi tam tuk. Bible degree ka kan theological college in PhD a hmumi, dimin dimis a hmumi kan hawile tampi, master degree hmumi hin tampi mi piangthar lo. Pathian kong kan ceih ah, thlarau kong kan ceih ah ceih kan ceih ṭi khawh lomi minung tam tuk an um ti zong kha kanmah nih mithmuh kuttong in kan rak tonmi si le cuacun nihin ni hin Pathian nih anmah fimnak in hngalh khawh lo ding in Pathian nih a fimnak in a tuahmi thil cung hin kan ni teh kanmah fimnak le thiamnak le hngalhnak hna hi kan i rinh sual maw? Kanmah knowledge kan neihmi kan cawnmi cung lawng hna hin Pathian hi voi ah kan tah sual maw Pathian sining hna kan tah sual maw ti kha ralring ngaingai kan hau le kan Bawipa Jesuh Khrih zong hi Judah mi nih hin an rak ormi si. Prophet Isaiah te hna, prophet dangdang hna zong nih Messiah a ratnak ding kong hi Voi ah Pathian nih hin a rak phuanter cang hna. Israel mi hin an hngah. First century Khri Judah mi hna lebang hin hin cun Messiah anmah chan hin ra lai ti kha an bawh ngaingai le kha khan a ratnak ding hi an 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 rak ngang ngan ngai an rak hngak. Asinain a rat taktak tikah niam tuk in a rat tikah hin an rak ngan i Messiah khan rak hlawt. Le Messiah a hlawtu hi mi zei bantuk dah an si kan ti cun Judah miphun cawnpiaktu, hruaitu, biaknak lei cawnpiaktu, uknak lei zongah mi hruaitu simi Pharisee te hna, Sadducee te hna, scribes te hna, cu hnu cun tlangbawi te hna lila nih hin hi hna Jesuh Khrih an rak nganh ve. Le cucaah cun nihin ni hin mifim cathiam hna le phungbia cawnpiaktu hna nih hin Jesuh Khrih an Messiah a si kha an hngalh lo ruang khan nihin ni tiang Messiah ra ko cang law ra ko cang law ti ah Israel ah mu Jerusalem ah Wailing Wall kan va kal lio hna cun vampang an mui le he ti an ṭap ka lak ah cun kan nih kan thlacammi cu Bawipa Israel mi hna nih an ngantakmi Messiah na si kha hngal lo vailamtahnak cung i an nan thahmi Jesuh Khrih he an Messiah a si hi hngalhter ko hna tiah Wailing Wall cun thla kan cam ve. Hallelujah. Le cucaah minung sinak in Khrih kong hi hngalh khawh a si lo. Cucu Jesuh Khrih nih khin pa rian a rak ṭuan hram rak thok in pennak thawngṭha rak chim i miracle tampi science miracle tampi rak tuah. Le hi rak tuahmi hi anmah Sanhedrin vei Pharisee chungtel pakhat simi cun Sanhedrin council member pakhat zong a simi Nicodemus nih hin thil sining kha zoh lengmang tik hi Pathian nih umpi lo cun ahohmanh nih hi pa tuahmi hi an tuah kho lai ti kha a hngalh. Le cu tikah khan zan khat cu a sin a va kal i aa ruah ning in si loin khakha ca story kan chim ti lai lo i Jesuh Khrih zeitindah ti kan ti cun a lehmi cu Jesuh nih cun ahohmanh a hrin ṭhan lo cun vancung pennak a hmu kho lai lo tiah Johan ngan pathum a hme pathum chung khan a ti. Cun a thawh ṭhan le ti le thlarau in hrin ṭhan lo ahcun vancung pennak chungah a lut lai lo tiah a ti. Cun a voi thumnak a timi lamang cun Johan ngan pathum he pasarih ah khan na hrin ṭhan hrimhrim awk a si tiah amah personal bak kha deng teu tein kha khan na hrin ṭhan awk hrimhrim si tiah a ti. Le hihi a ngaingai ti cun Judah miphun hruaitu Pharisee cawnpiaktu Sanhedrin Council member Nicodemus a si. Sanhedrin Council member hi nan theih bantukin minung 70 an um. President 71 an si. Hi hna nih hin Sanhedrin Council member sinak ding ca hin qualification an ruatmi cu zeidah si cin Pentateuch timi Moses panga chung i Moses law le law vialte hi memorize tuah khawh dih ding baihat a khomi lawnglawng hi Sanhedrin Council member chungah tel khawh a si le tlukin fimthiamnak a neimi si ko nain Jesuh Khrih Messiah a si kha fiang ngaingai in a thei lo. Le cucaah cun nihin ni hin Jesuh Khrih khamhnak hi nihin ni hin kan dihlak nih kan hngalh. Ahohmanh ti tikah ahohmanh chungah nang le kei zong kha kan i tel dih. Le hi vancung pennak chungin luh khawhnak ding ca hin hrin ṭhan kan hau. Cu kan hrin ṭhan lo cun pennak dang pakhat um i Satan pennak chungah lotlau ding le rawkral ding lawng kha kan si ko ti kha kan theih ding a van langhter ka duh i khamhnak hi hrinṭhannak hi felnak le dinnak le tuahsernak in hmuh khawh si lo i Pathian nih laksawng ah a kan pekmi si. Le cucu Efsa ngan pahnih hme pariat hin Paul nih a langhter i nannih cu vel an ngei hna, ca an khamh hna i khamhnak nan hmuh cu amah nan zumhnak thawng a si, nanmah ṭuanmi si lo, Pathian laksawng a si tiah a ti. Le cucaah cun zumhnak in a tawinak kan chim cun khamhnak hi vel in zumhnak in ṭuan man si loin kan hmuhmi Pathian laksawng a si. Le cun laksawng petu hi Pathian a si i laksawng ah hmanrua hmanmi hi a Fapa Jesuh Khrist hi kannih hi nang le kei a tingcotu kan si. Le cun laksawng hi man loin pekmi a si caah nangmah biakhiahnak cungin a si lai. Aa lakmi caah cun a sunlawi ka hngalh si i tuah Bible kan rel bantuk khan a sunlawi zia hi laksawng a sunlawi zia hi hngalh khawh a si i aa lak duh lomi hna caan laksawng a sunlawi zia zong khi hngalh khawh a si lo. Le cucaah cun naa lak Jesuh Khrih cu nangmah khamtu bawi ah laksawng ah Pathian an pekmi ah khan naa lak duh le na ta si i naa lak duh lo ahcun khakha sung a si ko. Cucaah laksawng khamnak hi naa lak ahcun atu te hi na khamnak caan a si i atu te hi na khamnak ni zong a si kho ti kha Korin kuat hnihnak ngan paruk a hme pahnih mithiang Paul nih kan cawnpiakmi bia kha tu chun hin tu caan hin tu ni hin nihin na lak cun na caah zungzal nunnak an si lai ti kha van langhter ka tu i Jesuh Khrist a khamtu le Bawipa na cohlan ahcun Pathian nih fa sinak Pathian fa sinak thianghlau in a kan chinchiah i thianghlau he kan nunnak ah a kan pek i cu Pathian thlarau pekmi Pathian nih kan pekmi thlarau lawnglawng in Pathian hi hngalh khawh a si ti kha pakhat tak van langhter ka duh. Cun pahnihnak ah thlarau tisami kong mu carnal man timi kong hi van langhter ka duh. Hi hna hi Bawipa Jesuh Khrih cu mah pumpak khamtu le bawi ah a cohlang cangmi an si ko. Mi piangthar cangmi phundang kan chim cun mi piangthar cangmi an si. Le cucu Esau ngan pali pathum chung khan fiang tein kan hmuh. Asinain hi hna thlarau a nei cangmi an si ko nain hi hna pawl hi zeitindah an nun ti cun Pathian bia ning le Thiang Thlarau lamhruainak ning zul in karhlang loin anmah duhnak kha hmaisuang an kalter i anmah duhnak in tisa nun in a nungmi an si. Le hihi vawlei hi hi hna bantukin khi kokek minung bantuk hin vawlei hi a bih vemi an si. Hi thlarau mi hna hi Pathian nih cun zeitindah ti cun Korin kuat khat ngan pathum a hme pakhat in pathum kan rel ahcun hi tisa mi hna hi Bible nih cun vawlei mi bantuk a ti. Cun cun zumhnak lei ah hnuk ting lio bawhte bantuk a ti i rawl hak ei kho lomi titsa duh ning in a nungmi tiah a ti hna. Le hi thlarau titsa mi nih hin an nunnak he an nunnak hin Khrih kha uktu ah an i ser duh lo. Cun titsa duh ning in an nunnak hi tam u cu an hmang. Cun Thiang Thlarau an a ngeih in chiatter. Khakha hin Bible caang tete nain ka chim ti la lo sau lai ca. Cun palinak ah Pathian bia rawl hak kha ei duh loin mama ti kaluk timi porridge mu sanpiuh lawnglawng kha ei a duhmi pawl an si. Le cucu New Testament commentator Warren Verse B timi nih hin Pathian zumtu hna thlarau lei i an ṭhan khawh lonak a chan cu ti bawhte bantukin thlarau hnuk lawng kha din an duh i an ṭhannak ding caah Pathian bia rawl hak a simi kha ei in ei an duh lo ti. Le cucaah cun thlarau rawl Pathian bia rawl hak hi kan ṭhannak taktak cu a si i cu thlarau rawl Pathian bia in kan ṭhan lo ahcun hika in kan dirhmun ah kan dir peng ko lai. Kan Lai miphun hin farul a hringmi hi vanchiami an um pah kan hmuh pah tawn hna le hi farul hi kum khat an si zong an mah ning kum thum an si zong an mah ning kum nga kum hra kum hlei nga an si zong ah an mah ning peng an si. Khi bantuk kha thlarau titsami cu an si hna. Le thlarau lei hin vei ah tuihnainak le duhnak taktak he thawtnak taktak an nei kho lo. Thlarau ṭhannak ding ca hin thlacam ah te hna an daithlang. Bible rel zong an duh setsai lo. Pumh le khawmh te hna zong hi zei an rel lo. Cu lawng si loin Pathian bia in zumtu hna he i hawikomhnak in Pathian bia lomi hna le anmah bantuk titsa thlarau mi he vawlei kong le politics kong te hna, business kong te hna, va ceih le va phai le biluam va ceih te hna hi cun phone va zoh te hna maw va okay, Facebook te hna i caan tam tuk va thlau te hna TV te hna movie te hna va zohnak hna caan hi a tam deuh hi hna pawl nih hin an hman le cucaah cun hi hi zumtu hna nih hin kan ralring ngaingai si kan daily life hi zumtu hna kan daily life hin cun thlacamnak le Bible relnak le pumkhawmnak le Pathian bia in i hawikomhnak hi kan lifestyle ah nitin te hi kan hman ding hi a biapi taktak mi a si ti zong kha van langhter ka duh i kan Lai miphun Pathian nih kan dawt thawngṭha chim zong tampi evangelist ṭha ṭha pastor ṭha ṭha hi kan nei hna le hihi asinain kan Khrihfa sinak ah hin Pathian bia hi kan hi thlarau rawl taktak kan ei duh lo ruang le thlarau hruai ning kar kan hlan duh lo ruang ah hin thlarau le hin kan ṭhang kho lo i Pathian sunparnak ding caah kan nunnak hi hmang loin Pathian duh lo ning in kar kan hlang tikah hin Pathian a ngeih a chiattertu kan si tawn hna. Le Pathian sunparnak kan nunnak in a langh lo tikah midang caah kan piangthar ko na bu hin kan hrin ṭhan ko na bu hin midang caah chuih lung lengmang kan si. Hihi Kawlram hin Pathian dawtnak an Laimi hi Kawl sin hin thawngṭha bia zum lotu hna Kawlram zum lotu hna sin hin ministry tampi kan neimi hi Bible siang te hna tampi kan neimi hi Laimi kan sinah Pathian nih kan dawt le le cucaah cun hi hi Kawl nih hin an kan ngiat lengmang tikah hin Laimi hi an kan timi cu serset zomhtaih ngai in thlanglamh ngai in kan timi thil pakhat kaa fahsak tukmi Nanmah zong nan fahsak lai ti ka ruah i Kawl miphun Khrihfa Kawl miphun hna nih hin bia kan timi cu Chin miphun hi thlarau laksawng tampi nan co ko nain an ti. Thlarau theitlai cu Kawlmi sin a tlai an ti. Kha he ruat law. Thlarau mi si ve ko ṭung i theitlai nei lo i Kawlmi sin i theitlai va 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 tlai kha hei ruat u law. Zeitluk in dah Kawl nih hin Laimi hi kan sersiat ti kha zumhnak lei hrimhrim zong kha ka lang. Le ruah sisai cun ningzak zong si ngaihchia ngai zong kan si ti kha van langhter ka duh i Ezekiel 47 a hme pathum in kan rel tikah hin thlarau ti simi kong hi kan hmuh. Le khakha background story kha cu khakha kan chim lem ti lai le lai lo i Ezekiel i chimmi cu mipa nih hin tahfung pakhat aa put i dong thong khat a tah. Ti cu a ka a ka tanter i fengbeu kemit tiang a phan ti. Dong thong khat a ka tahter a tah ṭhan rih i ti cu a ka tanter i khup tiang a phan tiah a ti. Le hihi thlarau lei ah zumtu hna kan dirhmun hi hi Ezekiel nih hin a chimmi a si i hika hin ti i chim duhmi cu Thiang Thlarau si water as symbol of the Holy Spirit si le cu ahcun ti chim duhmi hi Thiang Thlarau si ti a langhtermi Thiang Thlarau si i nihin nihin nan theih bantukin Laimi cu Voi ah tiva kal hmangmi survorh te hna bompuah te hna hmangmi kan si i khakha voi ah ti i tlongmi hi kan tam pah ngai. A tlong lengmi hi le kha kha ti kan tan tik kan kan tan tik hin fengbeu tiang ti kan tan tik khin ti thazaang um lo caah duh paoh in ti cung zongah kan tli kan le kho kan a chok kan a let kho. Cun khup tiang zong hin ti thazaang kha a tampi um tuk rih lo caah khup tiang zong hin duhtawk in kan cawl kan cang kho i duhtawk in kan ṭhu kan dir kho. Le cu bantukin titsa thlarau mi hi mu titsa thlarau mi feng thlarau ram ah Fengbeu tiang, khup tiang a tanmi nih hin Hihi zei he dah kan lawh ti cun titsa hi a ṭhawn tuk rih caah ti thazaang hun kan tei lo thlarau ṭhawnnak hin kan tei lo i titsa kha usa kan pek tuk ah prioritize kan tuah tikah khakha titsa in kan cawl kan cang kar kan hlan tik ah zeidah cang kan ti cun mi caah chuih lung lengmang kan si mi caah stumbling block lengmang kan si ti kha thlarau titsa mi nih hin kan hngal tawn lo an hngal tawn lo le cucaah cun nihin ni ah a piangthar cang komi Pathian dawtnak a thei cangmi a hrin ṭhan cangmi hna nih hin hihi ka nunning hi titsan maw thlarau len maw ti kha kan ralrin ngai ding a si le cun thlarau titsa mi pawl nih hin midang nakin mu an dirhmun le sining hin Bible caang ah tampi kan hmuh le hi Bible caang kha caan nih kan zawh lo caah hihi mi hna nih hin an thinlung le put le ruahnak hi zeidah a si midang nakin an nunnak hin ka hngal do ka fim do ka thiam do tiah na ruat peng midang ruahnak le duhnak zeitik hmanh an cohlang duh lo cun an i phorhlaw an thin a tawi mu an i ngaihchia mi ngaihthiam khawhnak an nei lo cu nu cun pekchanhnak lo an tha der Khrihfabu rian le bang hin cun thazaang soi lo an phet chem peng cun a pekchanhnak lei zong thazaang tluk an nei lo. Cu pinah thlarau lei thil ah nakin vawlei thil ah i va ton va len le vawlei thil i va pehtlaih ah khan an an tha nuam deuh. Pathian bia thawngṭha ngaih hi an huam taktak lo. Thawngṭha an ngaih pah zong khan an ngu peng. Cun phone hna an an rek salam ti bantuk. Cun nu le bang hi cu vei ah kha nu tampi mu. Nu le bang hi cu Pathian biaceihnak in thilthuam kong te hna cun mi kong ceih te hna an hlawp tlo deuh. An an hmur he na sum kho lo le khakha kan si ne tu le tu chim kha bia na sum kho lo le khakha bia hna khan vapi mi karlak ah bia an tuah le khakha mi karlak mi karlak ah isik a ṭhiatnak te hna khan chuahter le cun thlarau tisa mi nih hin saltannak chungin luat a herh luat lo ahcun hihi vei ah kaa sal khan tan peng i khakha dongh tiang kha vancung zong laksawng hmu lo dirhmun kha kan dir ding kha ṭihnung tuk ti kha van langhter ka di i hi kan luatnak ding caah cun Paul nih hin kan fiang tein kan cawnpiak i Paul zong hi hi titsa mi thlarau mi thlarau in luatnak rak hmuh hlan hin titsa hin rak nung ve ti khi amah pumpak ṭialmi Rom pasarih hme hleilin kan rel pasarih hleilin kan rel tik hin kan hmuh le cucu zeidah ti ti cun tuah ka duhmi ṭhatnak hi tuah khawh lo tuah kho loin tuah ka duh lomi mu tuah ka duhmi tuah ka duhmi ṭhatnak kha tuah kho loin ka duh lomi ṭhatlonak tu kha ka tuah tawn tiah a ti. Paul he rak song ngaingai ve. Le a timi cu mi lungrethei ka va si dah. Hi thihnak ah a kalpitu pum chung hin ahodah a ka khamh kho lai tiah chanchuahtu khamhtu hi Paul zong nih khin a rak kawl ve. Le a thinlung a han rangmi cu han fiangmi cu Pathian lawnglawng hin lawnglawng nih hin Bawipa Jesuh Khrih thawng a ka khamh khawh lai tiah a ti. Le cucaah cun titsa saltannak chungin a kan khamh khotu le a kan chanchuah khotu hi Khrih lawnglawng a si ti kha kan theih dingah ka duh i hihi zeicahdah hi titsa hi a chuah ṭhan peng cin titsa in a vei ah in old man an ti kha mi Paul nih usage khin ve a chimmi cu flesh a ti le old man ti le the first Adam a ti le the first man a ti le khakha minung i a chuak lengmang mi thil nih khan kan thlarau kha a thah ṭhan lengmang le cucaah cun hi chung luatnak kan hmuhnak hnga ding ca hin mithiang Paul nih kan cawnpiakmi cu Rom paruk hme paruk chung khan kan minung hlun cu Khrih he vailamtahnak cungah thah a si cang ti hallelujah cu ti thah a si cu a sualmi kan pum hi sual kan tuah ti lo ding ca si tiah a ti. Cu pinah Peter kuat kha ngan pahnih hme 24 zong ah khan kan min lunglung cu Khrih he vailamtahnak cungah thah a si cang khan chi cang tiah a ti le cucaah cun minung hlun i thih hrimhrim khi hau. Cu minung hlun a thih lo chung paoh ah khan cun titsa kha cawlcang a tho peng i hmualpho lengmang khan mi zumtu hna hi kan nun kha si ko le cucaah cun mithi pa pawngah mu miruak pawngah kan fian ding ka van chim ka duh miruak pawng hin phaisa million in chiahpiak hmanh law mithi pa nih hin a kut a zo in a tawng kho ti lo. Mithi miruak hmaika hin a nun lio ah zu duh ngaimi, sa duh ngaimi pa zong kha zu thaw thaw, sa thaw thaw na chiahpiak zongah a tawng kho ti lo, a hlam ti lo. He tlanval lio ah nun lio ah nungak a duh ngaimi pa zong kha a pawng nungak dawh te kha chiahpiak hmanh zeihmanh tuah kho ti lo. Kha kha si le chuan kan min lungun hi thih bak kha hau. Cu kan min lunghlun vailamtahnak cungah Khrih he kan thih ṭi lawnglawng ah khan hi saltannak sung luatnak kan hmuhnak kong kha Paul nih a kan cawnpiak i cu cu cucaah Khrih he na thi taktak cang maw? Hi saltannak chungin Khrih he thihnak lawnglawng luat khawh a si ti kha pahnihnak langhter ka duh i pathumnak ah thlarau mi kong hi tlawmpal in van langhter rih lai. Hi thlarau mi hi cu Bible nih thlarau a ngeimi a ti. Titsa duh ning in si loin thlarau hruai ning in thlarau hruainak ning zul in karhlangmi hi thlarau mi tiah define a tuah i cuan cucu Rom pariat a hme 12 a khan hihi King James Version in keimah nih ka lehmi si kan Lai Bible khan te khan aa ṭial lo men lai aa ṭial lo cuacun Paul nih chimmi cu Rom pariat a hme pakhat a hme a ngan pariat a hme pakhat pahnih ah khan Paul nih cucaah tu cu Khrih Jesuh chungah um i titsa duhning in si loin thlarau duhning in a nungmi hna caah cun sual phuat awk a um ti lo. Zeicahtiah Khrih chung i ummi nunnak petu thlarau phung nih cun sualnak le thihnak cungin a ka luatter cang tiah a ti. Hallelujah! Cucaah cun hi saltannak chungin kan luatnak hnga ding caah hihi mithiang pawl nih kan cawnpiakmi hi Khrih chung i um kha si ko. Khrih chung i um i titsa duhning in si loin thlarau duhning in kar hlan i khakha nun kha hihi luatnak taktak cu a si ti kha kan fian ding atu cun chim ka duh i zumtu hna hi thlarau in luatter kan si cang caah puitling nun hi kan panh lengmang hi a hau. Le cuin kan thinlung kan thlarau kan thinlung le kan ruahnak hi minung in si loin minung duhning in si loin minung duhning kha zulhter loin thianghlau ṭhawnnak in kan thinlung le kan nunnak in uk i thianghlau hruaining kar kan hlan hi a biapi taktak mi si. Cuacun thianghlau kan nunnak ah uktu le bawi nawlngeitu i kan chiah lawng lawng hin thih ve ah hin nun hi a kan au piak. Cucu Galati hme a ngan pahnih hme pakul khin Khrih he nitin te vailamtahnak sung ka thi ti hi hi daily basis mu nitin te ti cu duh caan a thi duh caan ah nun kha si lo nitin te nitin te nitin te hi Khrih he kan thih cangnak kha fian a hau le cu cun hi nitin te kan thih cangnak kha fiang tein kan hngalh i Khrih hnu kan zulh hi hau. Le a van pehmi cu Galati pahnih pakul i a van pehmi cu atu i ka nun hi ti. Atu i ka nun hi keimah si loin ka chung i a nungmi Khrih tu kha si deuh ti. Hallelujah. Le ca cun thianghlau kan chungah hmunhma lak thianghlau kan chungah nun cang caah zumtu hna nih thianghlau hi kan nunnak uktu le bawi ah kan chiah peng hau. Cu uktu le bawi kan chiah i nawl neihnak kan pek lawnglawng ah hin thianghlam nih kan cung ah rian ṭuan lai i amah duhning kar kan hlang kho lai ti hi van langhter ka duh i Efesa a ngan panga a me hlei riat hin tu kan relmi khan zu ri hlah zu cu nanmah an hrawkhraltu hna lawng si a si caan thianghlam khat uh a ti cucaah cun Paul nih hin zurit le thianghlau kha hi a chim zeicahdah a chim kem kan ti ahcun ka han pa tam deuh pawl hi cu zu ding nan tampi lai le kha lai nan hngalh lai keimah zong zu ding ka rak si le zu kan rit tik hin zeitluk i kan control kan ti zongah lam kan kal zong hin deng to tein kan kal kho lo cu kan he kan ralrin len zongah kan sawn pah cu kha kha si le cu pinah zu kan rit tik hin cun zah kan hngal ti lo kan chawnh ngam lomi nungak zong kan chawnh hna ngam hna he kha kha cu hnu cun ṭih zong kan thei ti lo kan tei lo ding minung zong kan ṭih hna lo so la kha kha se la cu ca cun Paul nih hin zu rit he thianghlau kha he vai ah a tahchunnak kha kha a chimkem le cuacun kan thinlung ruahnak le sining nunnak vialte thianghlau i control ter ding hi hihi kan nunnak a biapi taktak mi si le thlarau mi kong hi Bible ah Ezekiel a ngan 47 a hme pali panga khan Pathian bia nih kan cawnpiak i atu i kan van chim cangmi pe ah khan mipa nih dong thong khat ti cu a tah ṭhan i a ka tanter i ka tai tiang a phan. Cun dong thong khat a ka tahter ṭhan i a tah ṭhan i ti cu a ka tanter i tilianpi a cang i ka tan kho ti lo cu ti, ti, ti cu a thuh tuk cang caah a leuh in leuh a hau tiah a ti. Hi ti cu tu kan chim bantukin thlarau kha thlarau symbol a si caah duh paoh in ti kan tan tikah tai tiang hin cun ti tha kha ṭhawn cang caah duh tawk in cawlcang khawh ti lo le tilianpi chung le bang ahcun a tan in tan khawh si lo a liauh in liauh a hau le cu caan thlarau ram ah kar kan hlannak in zumtu hna nih hin a phum bak in thlarau ah hin kan a phum hau ni ni thlarau kan a phum kan ti tik hin Nihin ni mi tampi hna nih khi khi va phum i he ti va tul va lam le va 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 khi thlarau ram i va cawl va cang phun lawnglawng hin kan ruah le kha kha si lo. Thlarau i kan a phumnak cu Pathian bia hin kan i chiah hau. Hallelujah. Pathian bia hin nitin kan rel peng hau. Cawn thla kan cam peng khi hau. Zumtu hna tu kan chim bantuk kan hawikom peng le biak hna kan kal peng ka hau. Le cu cun hi ti chung a duh paoh in a vai ah cawlcangh khawh a si lo bantuk khin Pathian bia le thianghlau ṭhawnnak nih kan nunnak kha uk i kar kan hlan lawnglawng hin cucu kan nunnak hin thianghlau totally in control tuahmi kan si ko. Le cu Johan a ngan paruk a hme 63 hin Jesuh nih timi cu Jesuh nih hin timi cu ka bia cu thlarau a si i nunnak a si ti. Cun Johan 15 hme pasarih timi cu ka chung i nan um i ka bia nan chung i um camcin ahcun ti. Cuacun um camcin kha Pathian bia kan chung um nunnak le thlarau simi Pathian bia kan chung i um camcin lawnglawng hin kan nunnak ah hin Bawipa sunparnak a lang lai ti kha kan kan fian ding a ka duh. Le cu ahcun mah belte kan ral ding cu thlarau hi a zut kho, thlarau hi a zut kho. Cacun thlarau minung aa timi tampi zong kha thlarau an nunnak a zuh tikah thlarau titsa-mi ah aa cang ṭhanmi minung tampi an um. Le cucaah cun ralring tein kan chungin thlarau a zuhnak hnga lo ding caah prevent kan tuah hau. Cu caan zeidah cindah kan tuah lai kan ti ahcun kan thinlungput le ruahnak ah hin maw thinlungput le ruahnak ṭhalo hi kan neih ding si lo. Kan neih sual zong Bawipa ka ngaithiam ti khulrang tein set aside tuah kan hau. Cun pahnihnak ah Pathian bia he kan rel peng ding, biaṭha hawl ṭha kan chim peng ding, pumkhawm te hna, Bible rel te hna, thlacam te hna i daithlang in kan um lo ding hi biapi taktak si. Cu tikah Thiang Thlarau kan nunnak ah aa lawmh ahcun khakha Thiang Thlarau nih khan kan nunnak refill kan tuah ṭhan lengmang lai i Thlarau in kan khat ṭhan lai. Le cu ahcun Thiang Thlarau in khah peng nun hi lawng hin Pathian sunparnak a pek khawh. Le cucaah cun donghnak ah kokek minung hna nih hin Pathian khamnak kan hmuh i Thlarau Pathian bia ning le Thlarau hruai ning in kar kan hlannak hnga ding ca le Thlarau titsami zong nih hin titsa duhnak kha hlaw in Pathian bia ning le thlarau hruai ning kar kan hlan i thlarau mi zong nih thlarau kan khah peng i kan nun thlarau hruai ning kar kan hlan Pathian sunparnak a langhtertu kan sinak hnga ding caah Bawipa nih a bia kan dihlak ca thluachuahnak kan pek piak ko seh. Ka lawm. A kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi. Kan Pa Pathian a kan dawtnak, a Fapa Jesuh Khrih a zaangfahnak le vel a kan neinak, Thiang Thlarau fimchimnak le lamhruainak le hnamdaihnak cu tuchun a thawngṭha hrawmmi amah thangṭhatmi kan dihlak cungah atu le zungzal tiang hmun cam cing hram ko seh.